Aled Sion, cyfarwyddwr Eisteddfod yr Urdd. Mi oedd yn brofiad arbennig iawn, dwi wedi wneud y fath beth o'r blaen yn amlwg, ond mi oedd yn her ac o'n i yn bryderus fel oedd pawb yn gyda'n poeni, ond des i trwyddo fe yn dda iawn. Lot o lwc felly a paratoi, ond oedd yn rhad yn iawn, oedd y stamina yn iawn, felly o'n i'n ffodus iawn mewn gwirionedd, ond nes i wirioneddol mwynhau y cwmniaeth a fod yn rhan o'r dîm a phawb mewn gwirionedd yn cyd-dynnu wneud yn siŵr fod pawb yn cyrraedd y nod ac yn cyrraedd o Abertawe i Gaernarfon. O pwysigrwydd o paratoi dyna'r unig beth mae eisiau paratoi. Dwi wedi bod yn ymarfer, felly ddim cweit cymaint lenni o safbwynt ymarferion, yn sicr dwi wedi cerdded digon a redeg a beicio, ond cael y stamina a dechrau bita'n well ar gyfer wythnosau ola yma. Wel, chydig blynyddoedd yn ôl, bu'n had yng nghyfraith mewn damwen gyda cwmpodd coeden ar ei benne, felly oedd rhaid ni gael yr ambulans awyr i fynd i ysbyty Bangor, ysbyty Gwynedd, felly oedd hwnna'n bwysig iawn yn amlwg bod e ar gael i wneud yn siŵr fod e'n dod dros yr anffawd yna. Ac wrth gwrs, o'r safbwynt yr Urdd, mae'r ambulans awyr wedi cael ei alw fwy nag unwaith i ambell i wersyll yr Urdd sy'n mewn llefydd anial, ac wrth gwrs mae cyrraedd Llangrannog i Dreforys neu beth bynnag yn cwarter awr yn fendithiol ambell waith. Wel, y peth pwysica yw, does neb yn gwybod pryd bydd yn angen ambulans awyr ac felly mae'n bwysig iawn i bobl i gyfrannu mwyn yn siŵr fod yr ambulans awyr fel elusen yn parhau a fod yn annibynnol hefyd fel bod nhw'n gwneud penderfyniadau ar lles ambulans awyr Cymru ac nid rhyw wleidyddion yn gwneud penderfyniadau, ond pobl mewn elusen sy'n gwneud ar lles yr ambulans ac nid unrhyw was sifil neu unrhyw wleidydd. A dyna beth sydd yn gwneud yr ambulans yn unigryw fod e yn elusen ac felly'n gallu gwneud penderfyniadau hunan yn hytrach na dilyn unrhyw dueddiadau gwleidyddol. Felly rowch arian.